Borong gnang Pratton Mukhyamantri Bortomani MP Shri Biplab Kumar Deb ni kalaibari din ni mangpli kasawi fekya nugui mangkha narok o mangpli video ni screen o salin saltam rok je social media o viral tongmani chini sar Biplab Kumar Deb kajak phika hanui tei Tripura ni reception ni mangpli rok social media o kasa phaimani pore tabuk hwnkhe borok kajangmani salni video mangpli bo kasawi fekya hwnkhe tui fekya nongni bagui ang o mangpli bo video ni screen o norok nugui mangkha je borok kajangma salni mangpli ni video rok no.